ngenxa yento yokubani babona bayamazi uThixo wabo bathi ngcono nisifake emlilweni kodwa waphinda kwasixhenxe umlilo ngenxa yento yoba abafuna ukhonza zithixo zenani ke sekungathi umkakatata uMadiba nina nizibhaqisa nikhonzana nezithixo zenihambe noThixo lo utata uMadiba ebemkhonza ngoba konke kuza kulunga xa nihamba noThixo wenu. Ndifuna ukuthi mama nefamily yakho kubhlungu ubhujelwa ndiyakwazi futhi uba nebehaviors ezininzi xa ubhujelwa uThixo uyamqumbela umbuze ukuba kungani na Thixo ziphalala inyembezi luhleka utshaba lubuze ukuba unoThixo uphina kodwa nina zenithi lo ubizwa nazinzulu ngengcangcasi zazo beka ithemba lakho kuye uthuthuzeleke ngoba alikho elinye ithemba eniyakuphinde nibe nalo ngaphandle kwalo Thixo simzisa uThixo nguThixo omkhulu othi sesize zingxakini uThixo wethu asuka siwole uThixo asuka siqhuthula uThixo apholisa amanxeba wethu apholisa inhliziyo zethu ezingcolekekileyo ngenxa yento yokubana kumkezi ihlobo zethu esizithandayo nabantu esibathandayo. Ndifuna ukuthi ke xa ndizawuhlala phansi imbongo apha kule family ezintweni zonke zenithemba uThixo nimqumbele xa nifuna ukumqumbela futhi nimkhalale but ningamkhalali kuphele ngoba enikhe namka kuyo uThixo niza kuziva nibulaleka. Sizise uThixo osithwala ezintweni zonke sizise uThixo osikhathalelayo othi sekubhlungu kodwa uThixo wethu asichebe indume ngoYesu Kristu inkosi yethu. Wena ungumhlobo